Siyem alumis na ginawa akan ka iyad diha kaman iyad di kaman ni siya akan ka iyad di dati na padadi asaro nga alumis na pa panampakay nga, oh, asan na nga ginawa ka. Paingkani kadaw iti tabuk, iti tabuk dati. Asaro ko dihit sabat sikul di kanihab, ino pa'y kanihab nga, mini ako sambayang kahilod gereja tokod Pekantalupid. Gereja Pekantalupid. Karikot na dihit perbincangan sekolah Sabat nga asaraw ako narita na pasalet tabuk. Akon katabuk narita na pasalet ay gambar Yesus. Hingga hari tanganak kasuhuan dat memelukis gambar Yesus ka. Nga iti napapaguhatan dati paingkuro magyahot kapamakayan tayko paingkurohot pamusarahan dati aray ti gambar di Yesus. Tapat to di kapiyad iya dituras si Yesus ko paingkuro. Gisambot haro ni tanganakot angatil-til manno po suho momompod da tabuk Sedangkan Yesus pun panjang rambut. Kok kita digambar. Da anaru gia tabuk anarui ganggut kadaw. Sedangkan Yesus pun panjang rambut. Paingkuro mari hay tapat to di dia dihot ay turas di Yesus nakarikot di kumoinsan lagi ko paingkuro. Iri nga silihid isa ako boling kahangan. Sigog kadi rikot Yesus at iya dihoturos. Teko irogon mini unalim ay pati pamadi jadi ako rikatanku kasih. Komono agumi tumpalid dat tepat kapitya di harohiti tulun dat gondrong kadati di tengah narut tabu itok kaubasan kongonduan kokusayan nga kita dati tadi tabuk nga tokoy arat ko kita nanilo tulun ka. Ino man ko di laid pohom ino pa'y tanganaru tabuk kuriting ay tok imo ti pakaraja dit hilod ay rumah tinggi ilo ka iri nohot ko kita no po di tongondud anaru tabuk kuriting nga tok pakaraja mo ti dilo rumah tinggi ilo katulun. Iya di nga agumo nagi konten-konten da piwan sayan da tulun da timpo bay no iswang ga YouTube, TikTok, teko Facebook dot hinggod kada tokod sikap ko piyod ay mangilo teko menilai sasangulon mantad ko ay ipanangisaliwan ka. It angara atau panampakai tidak semestinya dat ay satusin. Iri ni mangku tahu gumutusin garumon na nga itusin dat kinagumo. Tangan naru tabuk kita dati tulun da tarat angan naru ganggut. Iri lagi manguhup dia antakan dot opon sutan ke tayar korita. Iya di komun po nga ay di milad napaingkuro iti di hoy faktor luaran. Oritan dati panampakai di kanihab may gereja teko ipalajaran dit amu po nakatalib tok ondos kadid ipiyahit ay banat-banat na bay no t-shirt kung balakod harasang ulunot ay katua gereja may napasambayang nga kita kud iri harasuk kot pakayon di siyo lobi pundod okon ko hari Sabat. Ay kumun pa nga akon kay kabaktian do kasuabon. Kumbalid insan domini kakadayan paghihumbot panampakay pero madigatang
Piro mah digatanggi rasuk geus di kata soroko, ngo tintenga 200 som lobi, atuh poy. Anu mah gipid may pamali dirasuk teh kaginawa ko. Komo po nga, pay panampakadim miagala tempo bahay na banat-banat teu rasuk nu may sambayang, nga miagala pot ti dia, hopod biati nga ay kanu dirasuk nu banat ki, pengkuru madiri teu di heuy. Di kasagan nga iri nu ge tamahal ki. Lumis kakitanan kanu nga ngono po igitai kain, tokoy palumis, o seneng kapamakaian. Nga nu kadi lohodid Matius 22 ayat 46, tunununa pahipaborosan na kabang nu di nga mantad ginawa no. Kumun po nga sakira miagal ka panampakai, iri mah ginawa nu di. Miagal ka itit kaurasurasaan itit hitit panangisaliwan nga iri ginawad di boh. Atoy, manin mo napot boh. Haroy isa okot badadamat kut itindalanan na minuli kanihab, minakinangwa ko pasalet. Kekuatan perempuan kadit itajuk tuluy di khotbah. Noretandid diri det ay itinapakangonduan nga mangilumis-lumis sa turos, tamodon na padila nga akan ka papakita-kita nga yala na po nga mangilumis montok diala sendiri ka. Nga tepat tu gyari kangonduan. Atau pati tu gya mangilumis kau montok kat turas da kau sendiri, ti ka papakita-kita wakan. Isa na pabukti nga mangilumis kakagati kangonduan hali pia mamaguna mas. Jadi nuka di kangonduan inilah bukti da ihay na pa nga mangilumis sa akan kapapakita ka. Nga ay madan naman makay maset pabanaran na tama makay. Pay panumpalid tao mo diri mo. Nga nunuhi man dati pawon saya mantada ginawa riwa. Nga kadid ato ka magakon gitu. Sarahan tu did man to ka pendalanom ato ka sorohon. Tatap na sorohon to ka iri ipendalanan dati. Isuang dot kaboros-boroson dati nga nunuhi Columbus dati mantadid iginawa. Paingkuroh ka di papalambus set akan na ka mantada ginawa no. Asaraw ko ti sangulo na tanak. Okay, nasuang ka kaday. Ay kita hindit na isangano di kadayot minanusui doho. Ngayon siya pagano di gula-gula. Puputo pasuang pakit. Nga katitilid di tanak mahamay na po di unsangay ito mo di ipakit. Ngayon na pamatudad songonggom ko may unsangay pakit gisambot sa ratu-ratu po di. Bobosan di tanak ka mamusus at madarumatu manginsok. Ngayon na di pambayar. Nah, kapi na pwede di gula-gula takuri. Bayaray, berapa ini antih ka? Bayaray. 20 sen. Intay nga nunudinat hinasuang pakit no kadit sangano kaday. Kamu ti siya minto nga paimpano gula-gula pakit. Ay paingkura diti dir paingkura diti dharod hiti kasya minuhat. Paingkura diti dharod hiti ka. Isya di nga aswayan dat nakura tu hara gula-gula dari pakit.
Paing kukured mini gula-gula diri pakit tet akon kenei nu anu ni nu pasuang. O purimanan tinumomod kana di mini ka di gula-gula nu manu papakito. O koni ka minudali iti longon det sangkaka ati longon do kon ko ipamusarahan nu det maipagano pinasuang. Haro temput-temput kapanganak iti tulu nu maborosot, ay siyaw tu sangka borosa kudit akui kon ko disuang ginawa kudi ka. Tarim tiga tia digi. Yati nga kembali mangkut tia di sera na pendod kasindul lagi nawawa kono boros haranon dohot menegur har mo boros ay osanang ina boros nu ka nga nu kanundo ay siyaw tu okon niko iya disuang ginawa kudi kanu om hirinad miagal pela tulun-tulun dat anga gaya-gaya pangkat nga gina-gina boros pira-pira tadaw ok kita datid pensurat ta news dat memohon maaf kando kago tu okon niko iya di komoyonku ka nga no boros sahiti dat nunu i boros nud okon no suang ginawa Columbus pagiri nga hirihi suang ginawa nud antakan di ho nga iya dihi ino pa yung monopot kapya nga ila tanganak ay lo kapusus sa nunu borosan ko kita nga nakurlo tu ilo kamuhot kon ko indo boros kanu manggitanak harohit iti kaumulakan nga otirik kag isumono mo sarita di Cangulo na Elda noretan po dahil di nga imi lawatan hospital kano po siya ay pili-piliyo na matindo ko piya dati may lawat hila rumah sakit kasi nakuro kang kumbal matid insandet lawatan gerejad hila rumah sakit ay dahay numan piliyo isay mo ngoy isay no po ikongoy ka tok tanud mo tidi ko mulakan kontok-kontok di ko mulakan da togirakon iko kusay tongo kusay togirakon nga ongoy no di hay suanggi wad nunugay no nga tipuan di wo wada ino nga tipuan kasyo nga hiri na gadid ino pagahiri no nga tipuan di harno isongi ka isongin tay detilo gakod nga songingin sawat numan gontungo igakod bagi hiri no din umbal pumati di hitak tanganak wagu tagirakod no sang kikik-kikik padid ko kita dit pasakit to sang ilang taid no gyadi gakod iyo po gyadi dit berkumpuh gya kakitanan mo tok Pilip-pilion to kayo matiot ay koruhang may lawatan nila rumah sakit kasi ato nakapuri manis iti di it nga ikomondat jujur na gibagya ikaw mulakan di bagi jujur na sera ko kita di kera kan nga koirak gya kairakan ni muntok di lo nga ino pande malalahing tu iya dit kapusus-pusus na kagadit kapuri manandihom tok mangirak pusuang ginawa nga ay Columbus sa hiri kabang atapatan ako'y matid iho na atapatan ako'y nuno na pa'y Columbus no nga mantad da ginawa no ri sakira na pod ay siyaw dat ako nakapuriman dit binoras ko kano po komono po nga akon ko tulun da normal kat di tui na pa'y mo boras sa okon ko mantad da suang ginawa nga okon di ka normal mo ginipih tay siyo ko Alibaba ni siyo ko pengkurir di sedangkan no ipi ay magawok ahok ko di nga ino pa'y boras no nga manta di kasarig ginawa no ri
kada kamatian da tumbukan ti amoti kan moti sia ki manumbuki kapis mantadid suang ginawa, saira nandad poning-poning nandad ahok nga, hirinad nakapususit nunui isuang ginawa. Nunu na pahi osoro daud antakan idim Columbus. Sairad kalasu-lasu talingo. Jadi saya kira na pod kanuhom minta maaf okon ko isuang okon ko mantada ginawa kurin pinapoboros koman po nga mo gini pihi tulun. Ko ipihi siyo tay ko luar sadar burit yun. Dahon na po panumbayaan no ino pa ipoborosan no nga memang mantada ginawa no. Tumugod ko nga mantada ginawa no hit palumbusan na di mamaki ka potay ko it moboros ka sila ka nga mantada ginawa ribo. Nga agumo na po hit aralan natin mangilag da ino pa ikaboborosan natin di nga ay okon iri. Paingkuran da hit paingkuran da tulun dat melatah iri pakagut si pangilo kunohom ay mantad da suang ginawa hit polombuson daw di ko it paingkura garet di nganu iya ko kaka nga Columbus mo ti boros nga ako no pa kodong pusay nga idon tongon duot oroitan. Iya di umbala di gado ko mangiyaki karuha nga ikuat malatahom. Iya di kahit suang ginawa dudi. Kumano pa nga iyo sakira no pa din ino pa yung mata nga mantad suang ginawa. Ino pa hit iyo kan no tila tay ka kagagang siyo nga idon tongondo tay ka don tongo kusay man borso nga iri no pa matudi suang ginawa siya digi. Kano Walumpain kurang kapihi ka man na malatahid di ba? Si Pangilo ako na dam kurang kapiha. Harina kud suang ginawa siya ri ko okon nga sakirang pamiagal ko maganuano hitulun. Miagal ko paingig iti siya butul lawahig painggit tilo nga ngano iya ka tilo nga ay butul kamo ti siya di. Kumano pa nga dadamo ti ginawa siya kumarajad butul lawahig. Iya kan nga ay butul ka. Sakirad miboboros misosarita to ko. Ngano iya ka tilo nga nuno na pa'y pisosaritan ko antakan idi nga iri ni Columbus siya. Misosarita ko pasala punti. Kagagang siya nga ay punti ka. Aduh yadit no di osan ng karangahan dat nuno na pa'y suang ginawa no nga iri ni malatah kagi. Ino pa di dong kongonduan ko dong kukusayan na oretan nga iri no pa'y ginawa no matudit yun. Alang-alang kayak gitu ay inuman pala. Nga syukur net akan nakairi suang ginawa. Ino pa inoretan na right ka suang ginawa dahiti nga Columbus samantadot kabang dati ka. Ino pa dahi Columbus idi nga kaubasanan na pod tumano do binora sa kitab nga pususan na po dati nga iti komandot dila. Lidah. Hali piahdot ino pa kaubasanan na tulun na mamarait to ino pa boros-boros sa ongomurong tay ko sa samu nga iharot ay oray tanitit kata-kata lucah nga binoros sa hitihdot ikadawi kaboros-boroson ipiruruman da ay sa ogatang tay kaamu apatut nga ada harod isuang dat kaboros-boroson dati ka.
Saira nu pod inu pa ikaboborosan dati di nga ay karait po kasari ilut ay so okomoyon, ay so tomodon, iyati na po nga noritan tokod apatut to kamotid iwaguhan maya dorok kinorohingan. Ino padadi hit kasunsudan idi nga manda dati guno i boros tongo hingga manguhupdot ay monokodung papaturidong ang papakaisiso da gereja dati. Akan nakagereja nga nogi keluarga dati. Haro no retando hiti, do haro piswayan do boros datin iwalay, om nogi piswayan do boros so ilabus. May dagya dati sosoroho om, hinggo osonong koboroson dati iwalay ko hilolabos. Hinggo osonong koboborosan nu iwalay ko igereja. Eh? Sekiro miagal kasambayang, doho no motit kadi magakun ki. Doho no po sambayang got ikogumuan nga uludon kuno. Uludon kuno. Tumbayaan ako dot kogumuan bahkan mungkin insanan to ko nga sumambayang pod ikogumuan nga aulud no. Okay? Mia gali sambayang nud iwalayom ikogumuan. Iso itu sambayang nud hirwalay om hilag gereja. Aulud dapat iwalay, aulud na tud igereja. Doho na po sambayang, iya di hoy. Sumambayang ko na po sa sangulun, mingkoro sampu tula sambayang ko. Hari mah ko katilambu sa kodop. Sumano ki. Katilambu sa kodop. Nga, saira na po sumambayang takod ikogumuan, tau kom. Korongo kuno po sambayang go kon nga yudihilo ako na to soroko. Tu alumis pom aulud pom ino pa borosan nga katampulangad ngay. Nga iya dihitu sambayang dati dihilo gereja mihagali tu dihilo walay. Isuang ko boros-borosan dati nga paingkuro mari. Iya dihitu dihilo walay iya dihid dihilo gereja. Isa mo kaditana ko ay manu ako dedih dihilo gereja mada ako di dedih dihilo walay ka. Tu osanong kagyadla gereja nga arat dihilo walay. Haroy mo ti kanto kapityo digi kada to kono dia dila. Nga iya di mari sumono. Anta kanda haro kopio duhan do iwalay paintungaw paituros. Korikot kad here gereja kalau sisak. Korikot here gereja tokom ay dadi kangis nga mungangis. Pura-pura pugyadit dia digi. Nga iya di mari. Iya di mari. Iho nga okunon kuid kumbalo kuid tia di mo. Kopingam hiri walay. Korikat hiri gereja nga mumang ngangis ka itu momod kanad sumuaw ko uros-urosan. Masitar mo ti nga iya dihi. Iya di ngai no. Jadi iri lagi kakuaan dat hari Sabat no pohom. Ay tok. Miagal lepod ihay mi karuhang. Harone akanga mandi kasuabon hari Sabat. Nga terus set ngon ku talabay kada kada potogod dodondo kangku. Potogod kondo nga tangguhon po net katagadan. Tumogod det ay ot hari Sabat. Sekiro miagal ko harono deget kapingaman mo haro himanut mandi karuhang nu borosok dia taguron nga kada po kangku
manit atutu posabat nu kuro. Tu seira nu pod harit kopiantakan do hiri ge. Tumbayan nu nakombal ko indo boh. Hareuneun poe kasuabon di hari Sabat teu ko peuy kosodop. Jadi yang semalam itu peuy kosodop nepi ngaman kasuabon da hari Sabat sepi tungau-tungau gadua turos. Meueunun da sambayang penyambut tetamu ka peungkura ka meungi rakot haropo hit pinitagadan na ko di tenu ge. Irina gid harana poit kopi ngaman sakired iha mikarohang tumugod-tugod ti ka haraday manu taguro nga, kada po tutup po Sabat kangku yoho lah, tutup po Sabat. Tu hirinon dad inapanda turas nu diri walay nga ay gitan mahirig gereja boh. Sakirad anu ay gitan nga mangudut kana di pura-pura. Poin togod mitogod togod mitogod togod itindalanan kareta kori ket hiri gereja mitogod pakasari ilin mintuhun mantad hiri kareta. Kori ket hiri gereja nga tokom palabon nu natirak audut kay di hiri. Nih, tok. Jadi inu pa igitan natin mantad hiri walay nga ay gitan inda moy sambayang nga pura-pura pondod mata-mata pandai tirak. Jadi harana poy pitagadan tutup pasabat lah. Lobi pun do khotbah ko ge. Nu kasadia nu ne khotbah nun pasal sukacita. Sukacita ning kapio khotbah kasuabon idi kapitogod ko peungkura ko pod khotbah idi kamon da sukacita dia ginau nga alasu. Jadi ikaboborosan dati iwalay miagal itu di kaboborosan dati ilabus. Ay apurimananam akito himatirid sumanu dot miagal ko iati. Iyoho iya iyo kayo. Mi boros sa di karuhang nga montoroiso no boros. Oh, iyo namangku makinongo kumbala ko makinongo kuno makinongo di karuhangat moy no ngoyan nuno onod mantada karajaan muli nando nga putut-putut ta boros paingka kada da ako nga makinongo ko mah. Nga mantad ka ay so simbar ko hom kanda di karuhang kan dia iya iya iyo no di iya no nga korongo mah. Jadi hara timpu-timpu iya ti pia mi karuhang nga kita datin aku riboros si sawo boh. Taud kita numi manengki boros satulun da suai. Mangired itandu ka kusai. Putut-putut ta boros. Hirinon do mintalangon day ginaon itu di karuhang kulo. Karuhang kulo ko isaylo kan aransak to mo di boros dahil lalabos miampay tong tambalot. Iya naging datu sawohom montoraiso no boros ge. Iya di hidohod apurimanan da sumono iyoho. Miagal kadaw di mi telepon mo. Mi telepon ko na di karuhang nga aku ri boros no. Hana-hana mangkum ay sa paborosan. Satu kali dahara tambalot to manelpon. Ngambo isarita nga pasalet moy pakisada ko, moy pakipalanok hirinad putut 1 jam, 2 jam, da ay iboroson. Kasuayan ya tiyadi kada borosan mi karuhang no. Piahit miambalut tagi nga ulum no kurarito iyadi. Manangki boras ta kano podit boyfriend ka girlfriend nga iti di tayo sa mila boroson. Nga kari kari kata pamalawan na tambalot aransak ko mo boros. Kumbala ko na minuhat ta sangulo na masitarat. Ay, nunu numadi borosan na may dating kang pusyad.
Hagya ay lanam nuno boroson, sapi kadada paing kudung kung di gaduod, ososon padi bain tu haro la handphone ge, sapi kaka agadom, dating mah ino pa'y di guluh pa tu aysa pala handphone nuno pa paunayan nud ay mimboros. Teko nuno pa'y paindalanan nud sairat ay sa boroson. Kadi di mo sitaram, ay ogo mo bagyahot ralana mo ng kiboros ka. Uhatan nunom nunuhot disyo wati kokorohian, nunu rasuk kokorohian disyo, nunu takanon kokorohian disyo. Tapoti buat tiadi nga sarahan tu dit asal may dating nunu dia waranat korohian. Mo nga dating nunu dia rapawon do korohian. Boleh benerin akan ke asaru bagi. Mungkin dat nga insan, induo, milo hindat iri. Nga iri na barangkali iri na nga idagay ralan dat ay moy harahipi barasan dat yan di diri di mo. Oke, jadi ilo nagi kamuan dat misarita iti surita iti susui dati nga isuang ke keluarga om ilabus harono pisuayan. O gumu o boros dati dilalabus nga ilaw walay Montereyso no boros ki. Paingkuran dalat kaboros-boroson. Wah, endia. Hari na kun ino pa'y boros dati dihilaw walay nga bersopan tay kaamo. Da sayrap piagalon di boros dati dihilalabus. Nakuron ang kutu haro timpu-timpu hara kanta-kanda ino pa'y boros dati dat hilalabus muntok katulon kagumuan nga iadit asanang nagi ka iboros dati hilawalay. Haro hilawalay kawoborosan nuno. Naakan da taso. Umano pa di nga ngono po penilaian nga taruk. Naakan da taso kawokon. Nga sayra dat hilalabus nyampay tambalut to gisam wakad di tambalut at so ay osonong keluarga siyad iyo ti nakanto kaboborosan di sila dilawalay daw ka. Taud ino pa'y kaboborosan no dilawalay nga ososonong korogon ki. Haro himo ti kapetiad di nga sakiro daharan ipagilitan natin iya di humtok. I will go no mo ti oy. Manto kadad ino pa'y kaboborosan di iwalay nga hiri na dahit kalangadan di tanganak. Iya di day talumis. Langadon ni tanganak ki kaboborosan dati. Langhadon no gidi dit hilalabus ko iwalay sendiri. Nakompo ya ako sa ngulo na tambalut. Mamonsay di kagoy siya walay. Ay, tok agayon na lawalay num. Nakura to mamonsay ka pa kago kangko siya. Haro sa ngulo na tambalut tila tanak ko. Minagiduman tado walay daw ka. Kasi ni guys yo. Man ko di paman saya walay. Nga rong kaya igay tulo ni di bo. Nakura dito minagidu kangko osonongot kaboborosan di tapaku kasyo. O kono ko kaboborosan nga kaboboyuhon nga ay osonong. Ako di minangilam paing kure kamuan di siyad osonong. Nga kada dagi sa mo ilo na patanganak dati orohian nagid idombokon ko walay dati sendiri. Isay na ko ilad mantadit kaboborosan dati. Sayra dat tumogod harokan takan nuno na po nga. Nuno na boros dati. Silaka. Basog. Ayun di na pag Iya na di kapi tanak ko basog. Tanak man daw.
Komun komun po nga itadon nga basug yu badit yu bod papakabasog ken ditanak tukoy kongay no matino kosong kadua hitanak kahirid walay tambalut daw. Ikaboborosan di molahing daw. Molahing gitambalut. Ya ko nga kumbali kapuriman tinda mo. Iwalay pengkurohot ay kaboborosan ni molahing dati. Tanud to kana tambalut. Kono may lawalay ko kadi tambalut ba. Ongoy. Korikot ko diri tok nu kanu. Ay. Hari mang kuy kaihad no kuro. Tayaan no kuno ti keluarga do kayu ka. Kaboborosan nga ang sonong aiso na ikamundot papakabasog. Songirak-irak oto od no patit iti walay do kayo, iti keluarga do kayo kanu. Ay mangko kan kakumbal ko'y kawayat di labi punad it tanganak sikul iskolaren da ti kaskola mana nga angatan ka ditambalutnud kapulangan wajib bah may to ada pilad dohod muli teled dohobay no ka. Osorow ni dia keluarga nga nu kaginaw no ay. Iyo tih pada kosononggot koboboyuhon doho keluarga kanu. Iyo di nadagari bod man kopi lagi. Hali piad haron bagi kasalahan iti tanganak nga ay opuso sida gay boros. Ilo na dadi la komundat mamalaya dot dila. Miloh to kada pususan nila dila dot kolombusi boros-borosat amu ong sonong. I komoyon dot ay so guna-guna. Ay so nagi kadawhot quality ka. Nganu kadid hari keluarga no bah seditiad digi. I boros nga nagi ongo basu buduh. I nagi di kinaubasa no bahas no. Kasaliwan ni tanganak hilasikulan pintagadan dito nga sigu ko pa kuro ay sito mod no bahas sa dilawalay. Nga isuang ka ginawo. Kasungko takano pa ditambalot tat olumis aulud o hinumod nga kaboros-boroson o nga taranong tok tayaan to kay mo ti oy. Tayaan to ko sebagai tanganak dot harda keluarga demi agalid di. Jadi iti to nga bujangan tampinay jokimin bah. Sakira no keluarga dati kapuriman to kot dit aaramay. Sairad iati o hara keluarga iti tanganak buli jadi iti bujangan do dondo. Haron no po keluarga da kuhom impunan nanda dati ino purimanan dati aaramay iati no manimpundot moid aramay pikaruhangan do hiri. Paingkuran na po kaboboyhon kaboborosan alumis sa itaguangan da tulon da labos hiri kagumuan. May na dati tampasyo dat iya di kalumison kaboborosan kaboboyhon isuang na keluarga. Kada may 10 nga piagalon. Piagalon dati. Alumis sa ikagumuan, alumis sa dagyan na kaboborosan da iwalay. Alumis kaboborosan ni iwalay, ilabos nga alumis na kaboborosan. Puji Tuhan. Ino po kaboros dati da iwalay nga kadhiti lebih penting mantadda ko i kaboros-borosan dati dat ilabos ikayo nanda suway. Lebih penting. Miya galilo tanganak dati kadaw nga hinggohot karangahan dilo kapagulo idi boros-borosat ongosonong om boros-borosat tangarat suway kamantada iwalay. Kamuan na po itong pinay nga kadi papanganak. Haroti tanganak kot ongo til no mo ongo gulot
Boros-borosan nga atemod otoronong gulu na padahad asarom ay. Ieu lo tudi kaboborosan ni isua nga keluarga dia lolo iri doh gulud asaraw iko pagulo. Kumaduo oh ilo na pakanto nga orangosio mantadidit media sosial. Asaru mintang ko katun, mintang gitayangan det osanong kaboros-borosan iris iri doh suang ginawa. Nga kapagulo na pamimbulay nga ay sarahan tu dit ieu lo kaboborosan di lod isuang keluarga kah. Haro hiti di. Jadi ino padait lebih penting ka hiti nga ino paday kaboborosan nga alumis dat iwalay. Tu sakira na pod itadon no osanong ngot kaboboyuhon, kaboborosan ino panday kaluyungan idi nga osanong no bagiaki. Miloh ta kapia mudali kaman kuno pamudali nga aratet kaboborosan iwalay hilalabus osanong miloh piatiod di nga suai no matirid osanong nga iwalay osanong nga ilabus. Sakira na pod arat kaboborosan ud iwalay hilalabus osanong nga sayrad haray kantakan-kantakan da papalaso ginawa no. Sumaliwa ni kasari kaboboyuhon no did osanong mumbali kasarid sumaliwa nit mamaki mumbalid mintalangik kaun tatagad nud miagali hilawalay. Jadi iri na dahit lebih penting tamposian. Moid ina pahit kaboborosan nga opusus dati mantada iwalay lumabus mantadet montokakaruhang tanganak opusus dati. Hingga na po nga opusus. Agat piati kamayandat mamususil na dila. Borosamatik kitabom sakira na po manumpali di na matano kandulan na gi ka. Sakira inalangan no manumpalid putulan na gi. Osanong nagid ay sa matano kasuang gasuruga mantad ko hino ngay iti kanununuay tinandatim kasubod dila tapoy ka. Tumbayan ako iti dila nga iyo di na dari mo. Mantad ko kakapususin da dila no putulan no gi. Osanong nagid aputula dila no ko mantadin da dila no atumpali da kaposiyon kasubod dila tapoy naraka. Nga lobi kasanong got apusus datid pia putulan mo. Pensanong ila dila takay putulan nga apususi dati. Pensanong itilongon apususi datid ay may panakaw. Pensanong ilagakod apususi datid mamanaw may diralandet ikoratuan. Paingka nagi kadaw ti dila nga kada dati may putulo pususan na po dati. Guluh na pod pintariningan datid ilo boros-boros tang sanong nga hilo no keluarga. Isuang keluarga impunan na dati boros-boros. Ang lumis kasisiwo. Sakirat ila tanganak nga nilo daw muli da iwalay to kasaraw dit ikantakandet kasisiwo diolo. Sayrad hila saliwan nga langadon niyo ay langado no dilawalay paingka hilawalay. Jadi ilo na dadi lot kapaguluh daman dati tamposyo moid ilo na pot kaboboyuhon nilo nga osilid iso o kapagalan paumitanan kumad tanganak dati. Hinggod sayrad isuang ga sikul mangayolo sikul teko isuang ga saliwan walay nga osugut kagu diolo paingkukurohot kalumis paingkukuro kasanong di kaboros-borosan dat isuang walay. Okon numati ko atampa nila tanganakot boros dati nga paingka nagi kadaw tit
kakawasan da boros. O kono ko i boroset ongo sonong ongo lumi sakarangahan det anu dia lo nga paingkana gi kadau tit nada, loyok, logat, ih. Kau basani gatit haray gatit ay kombolutan tay ko tinaruh dat iyo podi mo gigogol iyo dit iyo podi mitumbuk kakarangahan dat mi boros bo, misarita. Nga misarita ay maakon ko mitumbuk. Akon iko kapitogod nga iyo di sapi palak-palak ko mo boros. Nga sapi gahaga makadaw eh. Jadi ilo tanganak no ka okon no ko i Columbus dati nga inogi inada kakawasan idi boros. Irih kadaw nga orongaw mo ti diolo om kadadaan dad asilid iso paumitanan di tamu sonong isuang dat minggayo hilet tanganak dati. Kau basanti ganda tumogod no pondo nga tokom mingkawas-kawas satigandit kolologodon di boros ngi. Iko mondet nada suara nga lumogod-logod. Manta kay di Elda Enrud ologod pia boros set no basi kawat bomba nga opo susi bo ki Elda. Apakah iti ganda lo tologod asadu no pondo nga tok pakayo nindod ay mo boros at it asadu agen no orongo nga palogosan na datid ilo no po kakawasan na boros nga okon ko sebab det tumugod ko. Okon ko sebab pot ako orohyan nga sebab pot osadu ko agen no orongo osadu okon ni ka sebab pot tumugod. Osoro ko hit dohot tanak tinan po dahit tinga ano korongo bo. Mamaguna po dit ikut talingo. Batirit talingo. Jadi itino pa nga napurimanan ko sendiri. Ino pa itimpunan nga palagodon ko boros. Yan di tumugod. Nam tumugod-tugod. Asal bagian lumugod-lugod do boros idim. Hingga di haronot. Ako itumugod. Kano nga haronit takurit tumugod mo. Jadi palagodon ko di boros. Sera na po mo boros kad ologod nga miagali tumugod karangahan. Nga sabab iman korongaw it tina ko. Orongaw ko did suay tadaw nga idi tanak nga ologod do boros. Ologod do boros kuman di tina ay. Tokay nasilapan. Nasilapan kuno mo tiditi kangko. Akunan ko'y nasilapan na. Tu omitan di tanak. Saira no pa din napurimanan ko rin nga, kuno di iyod di. Ako di popologod. Ngon ko pa di kombito barasan kunon do. Nga okito hidatiri. Itanak nga ay okito nuno di dot saira no pod i antakan dot mamalak ko. Okon pi ako tumugod ako mo yan tu bosukon gyadi. Iyolo nga momit. Momit dia do mamalak. Ako ni makatujuan dot otogod nga it paborosot mo'y orongaw. Jadi dondo na padi ngon no padi